Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ou koné la rue des Capocs ? Non, c'est quoi la rue des Capocs ? Saint-Paul, ben non, nou lé isi dan la rue des Capocs, la. É la, nou sava ousa ? É nou sava voir in studio télé, in studio télé, non, in studio d'enregistrement. É nou sa éséy fé in ti émisyon avèk zot laba, sur place, parske toultan rès dan le studio, dan le studio, la, lé pa tro bon. Donk nou sort in pé osi mintnan. Dans le studio d'enregistrement de qui ? De Silvio Maï, des frères Maï. Ouais. Anfin, i doi avoir in pakèt d'moun osi, mé mi koné pa tro. Hein, la di amoin konmsa, alon, hein, di anou, alon. Ben, nou la parti, nou la ni. Hein. Nou, in pé d'moun laba, pétèt lézot. Ben, nou va rogard in ti kou. Ben, lé bon. Ok, alor. Nou alé gard anou pli dovan, la. Alé. Ben, nou voilà, nou lé dan lé O de Saint-Paul, dan in shomin i apèl shomin Grand Air. Shomin Grand Air isi, Grand Air, alor. Grand Air. Ah, Grand Air. Ben, isi, na bonèr, na in Grand Air. Mi koné pa si la tèr lé gran osi, si, an tou ka, bien resoi anou isi. Na in pakèt dalon konmsa partou laba. É isi, la, zordi, nou lé avèk Silvio. Silvio Maï. Silvio Maï, ouais. Des frères Maï. Maï, ouais. Hein, voilà. É nou lé shé ou parske nou lé dan out studio. Tout nèf, parske i san ankor lodèr nèf anbadan. Ah, i san ankor lodèr. Hein, i vien fabriké, hein. I vien la fabrik sa in ti pé a la hat, konmsa, pou prépar zot spéktak ke i sa arivé bientôt, la, hein. Donk, nou nora lokazyon in instan d'an reparlé, konmsa. Mé la, tout suit, la, nou na in pakèt dalon la, hein. Signé la avèk son kaméra, son kaméra, lé parèy. Ou la vi son kaméra, koman i lé ? Lé parèy bann landormi, kan i bouz, la tèt i bouz solman konmsa, la, hein. Voilà, hein. La, li donn in ti kou d'èy laba, la. Kisa nou néna konmsa, té la, la ? Ben, nou na lé mizisien, na Brian, na Johan, na le shantèr Komoran Tistou, le gitaris, anfin, Alexis Langlais, é Calix, le klavié. Apré, nou na in kouzin ni voi anou, sort Trobassin, la pasé ni voi anou. Apré, nou na le prézidan Komoran, la prézidant, excusez-moi, épi la shantèz osi. Apré, nou na Daisy, Daisy koté isi, la ni fé le kèr avèk nou, pou Téat Sin-Zil. É isi, mon frèr, frèr Denis. Nou form lé frèr Maï. Voilà, Denis de frèr Maï, hein. É donk la, ben, le kaméra i tourn sa, hein. Apré, i revien. I revien. Ben, nou, ben, kosa i di osi, nou rant in ti kou andan, ben oui, é nou, poukoi pa, in ti kou d'èy. Apré, nou va revni oir in ti kou banna. Ok, lé bon, hein. Mi suiv aou de tout fason, hein. Dakor, alé, bien zot. Ben la, nou lé shé ou isi, hein. É sa, ou vien fé sa ? Voilà, nou vien fé, la pankor fini, konm di, la, nou la fé in ti pé rapidman pou fé la répétision de Téat Sin-Zil pou le group Komoran. Ouais, ouais, ouais. Ben, la, nou lé antrin mèt an tou nèf, konm di, voilà. Ben, hein ? Mi voi ke lé bien ékipé parske, ben, si nou sava in ti kou fé in tour in ti pé pli loin, la, ou la konsol isi. Voilà, le konsol isi, la, le Tascam, le nimérik, voilà. Hein ? Voilà, konm ou koné, konm la, Jean-Claude, i tourn, koné, nimérik, konm la. Bah oui. Pi analojik, la fini, mintnan, nimérik pou gingn plis travayé, fasil. Mé avan, ou lavé osi in studio oubien ou la tout ashté, tout nèf la pou sa, pou lokazion la ? Ben, an fin de kont, moin lavé in ti home studio. Oui. Apré, mi di, amoin ke mon frèr, mi di, poukoi pa, anon kasé, anon agrandi, koman, pou fé dé trik dedan, pou répétision, dé anrozistroman, tousa. Ouais. É rienk pou le group Maï, oubien sinon, pou dot pèrsone ki vé fé in anrozistroman isi osi ? Ben, pou tout pèrsone apré. Ben la, pou le moman, la, nou lé antrin rofé tout. Épi, mi di, kan sera fini, mi pans ke ma fé la pub, sa. Ouais, ouais. É ma anrozistr de tout lé group ki vé anrozistré shé moin. Dakor, hein. Ouais. É la, si nou lé la osi zordi, sé pou parl d'in spéktak bientôt, i sa pasé la, hein. Ouais, ouais. Sa fé in gro zafèr, sé koi zafèr la ? Ben, le gro zafèr, konm di moin, sé le 30 an Komoran. Konm ma di touzour demoun, ben, a lontan, nou viz Téat Sin-Zil, nou pas a koté, lé tou pré, konm di moin la. Ouais, ouais. Nou na dot spéktak pou fé, nou di ke... Parske le Komoran lé zis in ti pé avan le Téat de Sin-Zil, hein. Sé le basin, an fin de kont. Sé le basin Komoran. Voilà. É anou, konm di moin la, nou la mèt le non Komoran par rapor le basin. Ouais, ouais. Konm nou lé pou, nou la batiz le non Komoran. Ben la, nou lé antrin prépar le gro spéktak, le 30 an Komoran. Ouais, ouais. Nou di, ben la, nou lé antrin prépar ali sérièzman. É nou na tout lé mizisien, talèr zot la vi, lé bon mizisien, shantèr, tousa. Hein ? Ben, mi pans ke sé in trik gadianm ke le 2 avril ke va se pasé, koi. Ouais, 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 ouais. É la, zot lé a konbien mizisien la, isi, la ? Ben la, nou lé a 12 mizisien. 12 mizisien, hein. 12 mizisien, ouais. É 12 mizisien, ou lé gran isi, hein, parske in instan, nou la zèt in ti kou d'èy a koté, dan la sal batri de lot koté, pi la sal mikro, kèr, tout isi. Voilà. É, tiens, lé 30 an de Komoran, sé kèl dat sa ? Sé le 2 avril. Sé le 2 avril, mé sé la tout de suit la, non ? Ben ouais. Hein, mé lé pa loin, alor. Lé pa loin, zistoman, lé pa loin, ouais, ouais. É la, se soir la, sa va se pasé ousa, sa, Téat Sin-Zil ? Téat Sin-Zil. Téat Sin-Zil. É Avèk tout zot orkès, alor, hein ? Avèk tout orkès, voilà. É zot i rofé tout zot morso, ou ? É bin, i rofé tout lé bann morso. Apré, nou na dé zinvité, tousala, nou na pa mal zinvité, nou na 19 zartis i vien avèk nou. Ah ouais, 19 artis. 19 artis, ouais. Ah, dakor. É la, donk, lé biyé la fine komans sorti, la fine komans aranz in pé. Oui, oui. Ouais, fine vann, ouais. Donk, koman i fé, i fo sava si le sit de téat de Saint-Gilles, apré, i pé rotrouv lé... Bin, i pé rotrouv avèk Silvio Maï, Denis Maï, lé mizisien, tousala. Zot i pé kontakt amoin isi pou amenn dé biyé pou zot, si zot i vé. Dakor, néna in niméro téléfone, ou mèt dési tout de suit, la. Bien sir, mon niméro téléfone, sé 06 92 18 94 56. Dakor, alor, hein. Donk sa, sé di, hein. Sa, sé di. Le spéktak bientô, la, le 2 avril, ouais. Le 2 avril. Le 2 avril, au théâtre de Saint-Gilles. É donk, pou lokazion, parske zot i fé pa zafèr an gran, dopi 30 an, i ariv pa tou lé zour. Voilà, i ariv pa tou lé zour. Hein, i ariv pa tou lé zour. Ah ouais. Donk, pou 30 an apré, zot la kréé zot studio konmsa pou répété solman pou le téat laba, la, hein. Voilà. É nou sa fé in ti tour dan la sal a koté, hein. Mé la, fé atansion parske néna bonpé matéryèl, hein. Sé matéryèl-la i kout in fortune. Donk, du kou, voilà, hein, i fo fèr trè atansion. É donk, si o ka, é isi, donk, sé la sal batri. Batri, voilà, sal batri isi. La sal batri, le tan ke Niela i ariv a koté nou, voilà, hein, donk la, la sal batri, ou fé solman batri isi, oubien sinon, défoi, ou fé pran dé priz de voi osi, tousa isi ? Bin, isi, sé ke la sal batri. La sal de voi lé pankor fini, lé a koté. Ouais. Donk la, konm di, nou na ankor in ta la mayaz, konm di kréol. Ouais, ouais. La, isi, nou la fini le sal batri, prèsk fini. Ouais, ouais. Mé donk, la, isi, sera ke batri isi. Dakor, ok. Ouais. Alor, mi sipoz ke tousa la, Silvio, sé in investisman. Ouais, hein, ah oui, si, san rantré dan lé détay, hein, mé zis ant nou, parske nou, nou lé rienk ant nou la, hein. Ouais. É konbien d'investisman a pé pré pou in studio konmsa ? Bin, in studio, sé a pé pré de 100 000 éro a monté, hein. 100 000 éro a monté, hein. Ouais, 100 000 a monté, ouais. Parske kosa i kout sa, lé tab, lé tab, lé lozisièl, pa mal de matéryèl. Parske in studio, mi vé dir, la, na dé trik profésionèl, par égzanp, o nivo batri, i fo nou in bon batri profésionèl, lé mikro profésionèl, tousa i kout tèlman shèr. Ouais, ouais, ouais. Donk, mi vé dir, lé... Mé mi vé dir ke sé in investisman, donk i fo ke lé rantab pli tar, hein. Voilà, ouais. É donk, sé pou sa k'ou kont sur osi lézot zartis la, la anvi anrozistré, pou vni anrozistré shé ou apré. Bien sir, voilà, bin ouais. Ouais, mé ou travay tou lé zour, oui, oui, mi travay, oui. Sa, sé in pasion. Èske ou arivra a mélanzé lé dé, ou travay é la pasion an mèm tan ? Non, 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 mi mélanz pa. Ah. Mi gard la pasion épi le travay a koté. Sa, néna in trik i fo pa mélanzé. Mé si ou na dot pèrsone ki vien anrozistré tousa avèk ou, koman ou fé ? Bin, moin néna in téknisien, in téknisien ki fé lé priz de voi é tousa, tousa, voilà. Donk sa, sé tout de suit apré la dat du 2 avril, la, hein, ke ou poura komansé a anrozistré apré avèk lé zartis é tousa. Voilà, bin ouais. Cormoran, 30 ans, un spectacle au Théâtre de Saint-Gilles, samedi 2 avril, avec 19 artistes sur scène pour un show exceptionnel. Les frères Maï, David Louisin, Chantal Ivara, Éric Mabo, Jean-Roland Miquel, le groupe Lumière, Racine des Îles, Célio, Ségaël, Thierry Jardinot et bien d'autres encore. Renseignements et réservations, 02 62 41 93 25 ou sur le www.théâtreréunion.re. Ébin la, nou lé avèk Tistou. Tistou, li, ou lé in mizisien, na lontan ou lé avèk Silvio ? Bin, Silvio, figir aou ke Silvio la... Na lontan avèk Silvio avèk ou. Voilà. Sa, ma té koné, mi té pa tro, mi di, bin, ma té koné. Ou lé koi, ou dan, avèk... Bin, moin, sé le shantèr, le shantèr. Shantèr leader. Shantèr leader, hein. Mi ékri mé tèks. Ouais. Mi konpoz mé tèks. Ouais, ouais. Pardon. Hein, é na lontan ? Na 30 an, sé Cormoran na 30 an. Omoin. Hein, parske ou té a lorizin avèk Cormoran mèm, voilà. Bin, si nou anglob bien, sé na 33 an. 33 an. Voilà. Mon Dieu, sé la, sa fé in bay, hein. Ah bin, i vé pa, i vé pa. Ah, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Voilà, le shové a pèrd. In pé mizisien osi apré ? Oui, in ti pé mizisien, mizisien in pé gro doi, moin, hein. Ah, in pé mizisien kan mèm. In pé de bas, in pé de gitar solo, koi. Ouais, ouais. É Silvio, zot la konbien shantèr konmsa avèk zot la ? Bin, avèk nou, nou néna Tistou, nou néna Denis, Frère Maï, nou néna Désy, la rozoinn anou, le koris. Apré, nou néna Luciano Sens Unique, la rozoinn anou osi. Bin, mi di, konm di, nou lé konm in fami. Nou lé in fami, ouais. Ah, dakor, alor, ok, hein. É, ékout, nou sa oir in ti kou bann mizisien la, lé bon, hein ? Kisa nou néna la konmsa la ? Bin, le gitaris, Brian, Brian, le gitaris, ouais. Brian, mé asiz in pé koté ou, hein, é ou la koni Cormoran osi ? Bin, moin té pankor né kan Cormoran. Bin oui, sé pa Cormoran, atann, atann, sa kan marmay sa. Eskiz ali, nou parl la d'in tan ke bann jenn marmay de 20 an konmsa, i pé pa konèt, hein ? Bin ouais, bien sir, bin ouais. Brian, na konbien d'tan ou koné le group Cormoran ? Parske i apèl touzour le group Cormoran oubien la shanz in pé, non ? Non, non, sé le group Cormoran mèm, hein ? Konbien d'tan ou koné banna ? Bin, i fé lontan, konm té ékout la mizik mèm, mé la, i fé 3 moi solman. 3 moi solman ou zoué èk zot ? Bin. É ou lé gitaris ? Hein ? É ou, la gitar la, ou fé sa dopi lontan ? I fé, dizon, 10 an. 10 an fé la gitar ? Ah, dakor. Donk apré, mintnan, tout lé bann morso ou koné par kèr ? Oui. Hein, parske Silvio, konbien morso konmsa Kormoran néna, li, a son aktif, hein ? Ben, a son aktif, Kormoran na apépré in vintèn, in 25, hein. Ah bon ? Ah oui. Konbien CD Kormoran la fé, la sorti ? Ben, Kormoran na uit CD. Uit CD, mé uit CD i fé plis ke 20 morso, ah, 20 morso, ah oui. Hein, in bon ti pé la, hein. In ti pé, ouais. Ouais, é donk, i falé ou aprann tousa. In ti pé, pa tout. Pa tout, hein. Mé atann, la, si le 2 avril, ou doi zoué avèk banna la, i fo konèt tout, non ? Non, mé konm nou partaz in ti pé, na dé gitaris. Nou partaz in ti pé. Ouais, ouais. Kan inn i fé solis, lot i fé akonpagnman. Voilà. Ah, dakor. Parske nou na kisa ankor avèk nou la, hein ? Ben, na le batèr, na le batèr, ouais, Johan. Ah, le batèr. Le batèr, sé sélui ki ali i mèn la piès, li, konm dan film cowboy la, hein. Ben, la di, ali le kèr, le kèr. Ouais, mé ou la poin dé révolvèr, parske le boug i mèn la piès dan film cowboy, na touzour dé révolvèr, li koné. Néna la, lé an boi. Lé an boi. Ouais. Le révolvèr, lé an boi, hein. Alor, le batèr, sé vréman in boug linportan dan in orkès, sa, non ? Sé li i donn le ritm, le tempo é tousa ? Ben, mi pans ke oui. Ouais. Ben oui. Ah ouais. Ah oui, fatig in pé isi, mé kan lé dan lanbians, lé dan lanbians, lé pa la. Ah bon ? É i gingn zoué dé morso konmsa, titré san arété konmsa ? Ah, i gingn, i gingn. I gingn ? Lé abitié, oui, lé bon. Ben, lé bon, alor, OK. De tout fason, nou va oir aou a lèv le 2. Ben oui. Hein ? Ben oui. Parske le 2, Téat Sin-Zil, laba, i fé pèr kan lé anlèr, pa tousèl, non ? Kan lé dèrièr, ben, lé dovan, la. Ben, fé pa in ti pé pèr ? Pou moin, pa tousèl. Hein. Parske mi pans ke banna lé dovan, mé lé avèk moin osi dèrièr. Ouais, ouais. Voilà. I fo pans konm moin. Ah, ben, lé bon, alor. Oui. Hein. Apré, kisa nou néna ankor ? Ben, nou néna le gitaris, Alexis Langlais. Alexis. Konm mi prézant pi, tout le moun i koné ali. Ah, li, tout le moun i koné ali. Ah, tout le moun i koné ali, ben. Alor, ou lé plito solis oubien plito akonpagnman ? Ben, mi fé lé dé, moin, de tout fason. Ou fé lé dé ? Ben, mi fé lé dé. Hein, hein. Ben. Dakor. É de tanzantan, kan Brian i pas aou in ti kou, aou, sé ou le solis ? Ben, li pas ali, é apré, ou pas ali. La, moin la partazé, mi di konmsa, konm li vien zoué avèk nou, ben, nou va partazé. Ma donn in ti morso gato osi pou fé, i fo pa mi pran. Parske mi èm le partaz, konpran. Ben oui. An mizik, mi èm le partaz. Ouais, ouais, ouais. Ou èm Facebook ou non ? Kisa ? Non. I èm partaz. Ouais, Facebook, i partaz bonpé laba. Partazé. Ouais. Ouais. Ah bon, alor, dakor. Alor, ben, OK, super, alor. É apré, nou néna in moun a koté ou, hein ? Voilà, ben, zistoman, mi prézant bien, i shant, ouais. Moin sé korist é shantèz dan Kormoran dopi 8 an. Dopi 8 an, hein ? É tout morso Kormoran, ou koné ? Pa tout ansien, mé lé nouvoté, épi kèlk ansien, oui. Dakor, alor, OK. É ou shant, ou fé le kèr osi, néna dé morso ou shant osi konplètman ? Oui, mi shant tousèl dé morso, épi mi fé le kèr osi. Ah ouais, hein. É sa pa di aou konmsa dopi lontan, ou té shant avan d'ariv shé Kormoran, oui. Non, mi té shant pa, figir aou. Akoz sé banna la dékouv aou ? Ben, sé Tistou. Dayèr, mi remèrsi ali pou sa, parske li la pèrmèt amoin kanmèm de shanté, shoz ke kan moin lété pti, mi té shant avèk Radio Crochet, pi rien. Ah, donk ou té shant kanmèm, alor ? Oui, mé konmsa, mé san plis, mé apré, vréman shanté, komansé avèk le group Kormoran, avèk Tistou, koi. Ouais, ouais. É la, in sèn konm le 2 avril, la, sé inn de tes premières scènes, grandes scènes comme ça, oubien ou la u lokazion de... Ah non, on a eu l'occasion de chanter sur un grand podium, mais après Théâtre Saint-Gilles aussi, on a déjà eu l'occasion d'être invité. Et là, vraiment, en tant que leader, Tistou Kormoran, c'est la première fois, oui. D'accord, hein. É i di ke le théâtre de Saint-Gilles, c'est un théâtre un peu mythique, ça, hein. Tout artis, tout mizisien la anvi omoin inn foi de pasé laba. I fé plézir vréman kan i pas laba. Ah, lé tro shouèt, ouais. Ben, lé bon, nou la di partou apré, hein, nou la fine pas laba, nou, hein, nou la fine pas laba, nou, hein. Eh, kisa i koné pa boug la, hein ? Voilà. Silvio osi asiz in ti kou a koté. Bien sûr, la, sé in pé koté sa, non ? Parske, ah, ou néna in... Ba, sa i di na plizièr kaskèt. An fèt, la, hein, néna bonpé kaskèt osi, hein. Ba, an fèt, di aou la mark Adidas, la, té di dan télé, mé lé pa grav, la, sa i lé, la, sa i lé. Ti mé mi dévi alé a lanvèr. Mé non, nou va di, ba, eskiz anou pou lokazion, hein. OK. É donk, la, ou la intèg le group Kormoran konmsa osi, ouais ? Non, mé Kormoran, na dé zané, dé zané. Nou zoué avèk, hein. Ouais, hein. Konbien zané i remont, ah, i remont, ah oui, i remont, i remont, ouais. Épi, ben, apré, kan ma fé son group Sens Unique, bon, ma travay mon koté. Ouais. Mé la, banna, défoi, kan la bezoin amoin, zot i apèl amoin, mé touzour prézan. Ouais, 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 hein, dakor. É donk, le group Sens Unique i marsh bien, la. Nou koné isi ki, su Kanal Austral, i koné pa le group Sens Unique mintnan, hein, oui, avèk in pakèt de morso konmsa. Mé èske néna dé morso ke ou la ékri ke Kormoran i shant, parske ou té ékri in pé osi dopi lontan, hein ? Oui, oui, oui. Mé néna in shanson moin la ékri pou Kormoran, la shanson Sramié. Ouais. Sramié, ouais. Ki remont a 4 an, 5 an an arièr, hein. Ouais, ouais, hein, hein. Voilà, épi... Ah, donk nou nora lokazion de retrouv osi le 2 avril, alor, laba. Ah, bien sûr, hein, bien sûr. Ah, ben, lé bon, alor, OK. Hein, ou koné, bon, konm le tan i pran anou in ti pé la, hein, Néla, si ou vé bien, la, nou sa tourn in ti kou koté, néna in madam laba, la, li néna in koif de shové, hein, le gayar son koif, hein, parske ou la vi son koif, koman i lé, hein. É bonjour, bonjour. Bonjour. É, aou la, hein, é, mi voi pa in zour dan télé ou pas pa. Hein ? Souvan, souvan, ou lé shé Kanal Austral, souvan, hein ? Ben, lé super. Bin, sé dèrnié tan, moin la vi aou in ti pé moin. Oui, lé normal. Lé normal. Bin, i fo in tan pou tout. Voilà, exactement. Voilà, voilà. É la, apré, sa va, astèr, in. Apré, moin va revenir. Voilà. Alor, Cormoran, sé koi ? Sé in gran istoir d'amour oubien i komans mèm, sèt istoir d'amour la ? Ah, listoir d'amour i komans mèm. I komans mèm. Oui. Ouais. É in gran préparasion pou sèt dat la, le 2 ? Ah oui, kan mèm. An tan ke korist, oui, i fo asiré. I fo asiré, bien sir, in. Oui. É la, konbien de tan zot néna a pé pré pou aprann lé morso la ? Ah, bin la, i fé in pé plis de 2 moi ke moin mi travay dési. 2 moi, kan mèm. Oui. Ah ouais, ou lavé le tan ? Oui. In, ah bon, dakor. Malgré lé ti trik a koté, na le tan. Ouais, ouais, ouais. É lé répétision isi, lé pa in pé kontrégnan, in ? Ah non, pa ditou. Sa va ? Trouv touzour in aranzman. É parske zot tout, zot i abit a koté, prèsk, plis ou moin, oubien i fo la rout pou vnir ? Ah, na in ti bout de rout kan mèm. In ti bout de rout. Oui, mé i déranz pa. Déranz pa. Non. É kan i yèm, i déranz pa. Non, voilà. Non, kan i yèm, i déranz pa. Voilà. Voilà, exactement, alor. Mé OK, na ni le 2 pou aou laba, ah bin, mi èspèr bien. Shanté. Épi koman bann koris i fé zot toultan, in pa a droit, in pa a gosh, in pa a droit, in pa a gosh, konmsa ? Devan, dèrièr, si koté, partou. Ah, i fé osi devan, dèrièr, alor, té koné pa, moin té pa ki mèt sa rienk latéralman, a droit, a gosh, moin. Ah, non, non, non. Cormoran, 30 ans, un spectacle au Théâtre de Saint-Gilles, samedi 2 avril, avec 19 artistes sur scène pour un show exceptionnel. Les frères Maï, David Louisin, Chantal Ivara, Éric Mabo, Jean-Roland Micouel, le groupe Lumière, Racine des Îles, Célio, Ségaël, Thierry Jardinot et bien d'autres encore. Renseignements et réservations, 02 62 41 93 25 ou sur le www.théâtreréunion.re. In, alé oir in ti kou Denis, parske Denis, la, mé lé par isi, in, la, ni la, i film zot dé la, in, parske si domoun i rogard bien, la, i fé in kopié-kolé, lé dé parèy, in, in, zot lé pa frèr pou rien, nou va dir. Oui, oui. Denis, ou la touzour été in ti pé pli timid, ou akoz sa ? Je sais pas. La façon d'être, peut-être. La façon d'être. Voilà. Ouais. Oui. Ouais, ouais. Mé kan ou lé sur sèn, ou lé pa timid, ouais. Ah, lé diféran, in. I fé pans amoin dé troi moun ke mi koné, dé ki pran in mikro la, in, lé pa timid ditou, ditou, in. Mé sé Denis. Sé Denis. Sé Denis, la. Sé Denis. Avèk mikro dan la min, lé parti, la. Denis, kèl bann morso, le dèrnié ou la sorti la, sété koi ? Bin, le dèrnié morso ma la sorti, le tit sé Métis, Métisé. Métis, ouais, ouais. É donk, nou la fé, ma la fé avèk Niela, la shanson ke fo viv la vi. Ouais, ouais. Sa ou la fé dan lémision Chante pou nou avèk Niela, la, in ? Ah oui, tout sa, bien, bien pasé, sa. Dakor. Niela i koz pa tro laba, Niela lé tandi avèk son kaméra, bien prési. Sa, nouvèl kaméra, sa, nouvèl zénérasion de kaméra, i sort, i fatig son min, la, ouais, oui, mé lé pa grav. É le dèrnié klip, sé koi, lekèl ? Le dèrnié klip, ma pankor fé. Pankor fé. Ma la vi di mi té amenn pou ou. Ouais, ouais. Mé la pankor bien fini. Bon, bin, kan fini, ou amenn alor. Amenn sa pou ou, inkièt pa, nou lé la, inkièt pa. OK, alor, bin, lé bon, alor. Bin, ékout, nou apèl in ti kou Tistou. Tistou, vien oir in ti kou, Tistou. In, parske Tistou, aou la, in, ou fé parti de sak Cormoran noré pa été la si Tistou té pa la. Sé sa, Silio ? Mi pé dir sa ? Non. Non. Mi ésplik in pé listoir. Ouais, ésplik amoin in ti pé listoir. An fin de kont, le Cormoran lavé amoin, épi in kouzin anou désédé, i apèl Johnny Rabois. Ouais, ouais. Sé nou la rouv le group. Ouais. Apré, nou la ral 2 moi apré, Tistou la arivé an tan ke basis. Ah, ou té zoué basis, ou té fé la bas, alor ? Bin, talèr, kan mi domann si zoué gitar, zoué instriman, li éséy, li éséy. Li éséy, li éséy, dakor. La mizik La Rényon lé pa tèlman difisil, koi. Ouais, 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 ouais. Ou konpran ? Bin, OK, alor. Mé apré, moin, ariv in moman, la pas amoin lidé, mi di, mé ékout, bon, poukoi pa ékri in tèks ? Pi moin la éséyé, bin, le group la adopté. É sé, mé télé la pa adopté. Ah. Parske la shanson, la shanson la té sansiré, koi, karéman. Ah. Parske té trèt in pé lé mo tabou. Ah bon ? Ou konpran in ti pé sak mi fé konprann aou la. Oui, mé dan lé tabou, néna in bonpé tip de tabou, koi. Ou té di bann politisien la, oubien ? Non, non, sé, mi té parl, té a la limit de la vulgarité. Vulgarité. Sa osi, kèl idé, alé ékri in morso in pé vilgèr. Ou koné pa bann télé la, koman va sansir aou ? Parske na gramoun i gard télé la. Oui, mé non, plito na shèn marmay i gard télé osi. Voilà, mé a lépok la. A lépok, té fé in pé Francky Vincent, tout sa. A lépok la, lé mo konmsa, lété tabou. Sétadir, té parl pa an famiy, koi ke se soi. Dakor, voilà. Mé o bout di kont, avèk sèt shanson, nou la prépar le fitir. Parske mintnan, sèt moin la shanté, i réaliz, koi. Dakor, voilà. Par égzanp, o nivo dé zabi, in. Ah. Donk, voilà. Dakor. Bin, lé bon, alor, OK, alor. Bin, si néna kèlkin nou la oublié, pétèt, non ? Hein ? Ah ben voilà, voilà, vien, vien in ti kou avèk nou, li. Voilà, si ou lé plonbié. Vien koté Silvio, voilà, parske Silvio na in mikro. Plonbié mèt kouran. Plonbié mèt kouran, ou éléktrisien plito, alor. Hein ? É sur sèn, ou fé koi, oh ? Mi fé klavié ritmik. Klavié ritmik, hein ? Oui. É donk, sé ou ki donn in ti pé le ritm é tousa, hein ? Oui, voilà. Ouais, sé sa. Voilà, voilà. É de lontan shé banna, hein ? Konm i di, shé banna, shé zot, koi, hein ? Shé Cormoran, ma arivé an 89. Ouais, ouais. Apré, néna 17 an déza, hein ? Non, 7 an, na 7 an de sa, ma la arété parske ma parti in pé avèk le frèr Mali. Ouais. Mé la, nou la regroup anou zis pou le konsèr, la. Dakor, alor. Voilà. Ok, alor. É donk, tout lé morso, ou té koné, bien antandi, dopi avan. Ba, nou koné, la, la pa oublié. La pa oublié. É la, i fo rafréshi in ti pé la mémoir tout le moun konmsa, alor, hein ? Voilà. Ben, lé bon, alor, ok. Ben, mèrsi bien, alor. Ben, Silvio, ok, mèrsi bien. Nou la fé in ti kou le tour, hein, zordi. Épi, sak i fo pa oublié, sé ke si tout sé zéfor-la ke zot i fé tou lé zour konmsa, sé pou in sèl but, la, hein, sé la dat du 2 avril. 2 avril, voilà. Le 2 avril, sé in samdi soir, in vandredi soir ? Oui, sé in samdi soir, ouais. Sé in samdi soir, donk i fo pa ke nou oubli, i fo pa ke demoun ki rogard anou osi i oubli ke néna Cormoran i rovien sur sèn, la, é sa, lé inportan, i fo absoliman ke nou sava pou sa. Ben, bien antandi, na in niméro de téléfone, nou la di talèr la, lé ankor dosou, la, voilà, ouais. Épi apré, sinon, na la posibilité de alé sur le site de Théâtre de Saint-Gilles pou fé lé rézèrvasion. É mi èspèr ke la soiré sera bien. Ben ouais, mé amoin, mi di touzour, le moun i vien pa, li la rat in gran trik. Li la rat in gran trik. Li sa rogrété, sa rogrété, ouais. Voilà. An tou ka, nou, ben, déza, nou nora in apèrsu de sak zot sa fé avèk tout lé klip ke nou va pasé avan le 2. Épi apré, bien antandi, ben, lé jan na la posibilité d'alé rod zot biyé, hein. Voilà. Voilà. É si zot, konm di, mé sera in bon moman a pasé ansanm. Si zot i vé le biyé avan osi, ben, zot kontakt amoin le niméro la, ben, nou amèn le biyé pou zot, hein, pa in problèm. Ben, lé bon, alor. Voilà. Ok. Ben, mèrsi bokou tout le moun. Ben, mèrsi azot, hein, mèrsi azot, ouais, lékip. Nou artrouv la proshèn foi. Ok, la proshèn foi. Hein, é sirtou, nou zap pa, nou rès touzour sur Kanal Austral, nou rès touzour sur Piment TV, nou rès touzour sur sèt télé mizikal ki fé de la kuizine é ki fé de la kiltir. Oubien sèt télé de kuizine ki fé de la mizik é de la kiltir, ou ankor myé, in télé de kiltir ki fé de la mizik é de la kuizine. Cormoran, 30 ans, un spectacle au Théâtre de Saint-Gilles, samedi 2 avril, avec 19 artistes sur scène pour un show exceptionnel. Les frères Maï, David Louisin, Chantal Ivara, Éric Mabo, Jean-Roland Micouel, le groupe Lumière, Racine des Îles, Célio, Ségaël, Thierry Jardinot et bien d'autres encore. Renseignements et réservations, 02 62 41 93 25 ou sur le www.théâtreréunion.re. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.